Ia fatalo fato i sio tato watu no Samoa le gato filo le ufa funga mai lato mo mai tato por kalame ile nei vaenga ole afiafi fa watu tato por kalame tu sia Ioani na ngata mai le mta upu e fitu alfa polo sulfa le la tu e faita watu alfa polo sulfa le ngata awol so ona fa masino ia whaamasino i le whaamasino matonu. O te whaamasino whai kala kangaka ke whaalongo ia. Ia lea whai mai vaena lea whamai ia. I e whapena ana i la ngona lea e tau moli atu le whiau. Ni ia leli, ua tātou te sona whai ani whaamasino ma. Ai whai ele o se tala na e matua whaalongo ia. Ai te whai i lau whaalongo i stangata. Ua e whapena le me ua tupu nei le au soo ia ele ngata ilo le moto o tangata i teime o le la unga lo tātou wali la unga Iesu i le teime la unga atu Iesu o whanonga atu a e tau ngā le la unga mai whai upuna e se fururua mara se furutolu so te e so whaita watu sururua mara se furutolu ni tau pule fitu o telefo i le whemusu wa i o le moto o tangata i ate ia o whapeisi o le tangata le lei o ia, o le tangata le lei o ia, a ua whapeis ele ai, a ua whaasise i le nu. A mai la ilo le lei a le tangata whaaleanga, ngama le tangata lai maa ona i le upua le atua. Lai lau le lei whaalu manga mata mo fie, haleluia le ngata fo i le te ulo na oso e whaasoa atu i se tangata a. E maa ona le leile ata li ima le afine o le atua i le whasoa mai o le upua le atua li i le li. Haleluia ailo le leile al tangata whaesoa na oso, so na whaia na tala a. Tangata io e alu i ta a inga. Latu whaalongo le tasa le kalesia le sa ke ia le uos me se hanga kalea. Te ia le wa e muli ai tala o le ita o le stangata i stangata. I le stangata alu o i loso na whaitala a o kai mi ia le atu le whamai awuti so ona whaamasino a ia e whaamasino ma le tonu iwa e whailau whaamasino nga i mea na e matua ma ai e lang whamatara le whata oto one e whaamasino nei whaia se whina unga masitangata i mea na e whaafonga ne ite iwa eto e masiasi ne e masiasi le ala ilo walu e tango fta watu e fa mai nei ga fa ia ola io watu ufuole isu o tangata le mea ele o se mea ia a esele mana io upu fa ala i a uma le upu o tatou o le tau o tatou fa masino tonu a ile mea la tatou te aina eva a ia o nei fa apia sa utangata wa bema yo iso kakale ai e tala no atu a o lan tala no mal tala tale te tala no atu ia a o lo tala no atu le tala lista mat io le foi me foi pule los fulu fa o les fultron e fa pe me foi pule les fultron ta pule a fultron ta on ta pule a e fitu Hallelujah. Hallelujah. Ele tautala faali se tasi ya te ia. Hallelujah. Ona ole matau ya yuta ya fe plales fu le fa pe mai. O telefo ile fe musu wa i ole moto tangata ya te ia. O fa ka kala la fa ele ai masisi. Le ai masisi nga ke no le autu ole me la kala mo se la ole. Io la ki ngai. Ke ia le wo ma aveka mas fa fini fa pe ama ai le ese ala tangata o stene na sau au mai titi le le no ia wa muri ya ki ke nga io le wate ia ola be a fuanga ele i fai misa ese le matautia vi ile ia le ke ia wa pa fuere ke ia wa faifu alu wako e lo oso mo sa ai oso mo isa le ia ki ngalo mo bingo fo yo ye wa le o tala le fa tau ia Yesu le fai bete
o praise o tele fo le femusua I o le moto tangata ia te ia ufa pe mai o le tangata le lei o ia a ua fa pe ai ele ai a ua fa se ile no wala nga se ia wala na se ona o tu fualo wisu I talai tangata a e tangoa o ete hallelujah au mai le tala na e loa I tangata lea hallelujah se mea wa e loa se mana ia le o mai la I fa ipule muli le lo su fa na ngata ia nafi a ua le so ona fa masino a ia fa masino I le fa masino matonu o fa mele ke fa masino o le ke fa masino I kala le skaka o fa masino na fu me o so fa ela fa masino o le fa masino ke fa masino I kala le skaka hallelujah nga maua lole o el kaka le la me ka kala fo el maua o ko maua mo e ke ka wala fola o ke le I va ai ma I o va ai la I a fai ai te le e te maruai e te le a fai nai e le fe soa I nai o il famasino ngatonu o il famasino ngale atua e anga le lei I te vai atu tangata le anga ai langa le fa mai o anga sala I tele o le alofa e ufi ai anga sala I tele ki nganga ilo e le anga le kakala aya e ta tauana avele alofa I ai a tu ui ai siapa noa tu ui ai se taimi amene amene e fa mai fa masto o mai lo fa pure lo su lima le wa mata tato por kala mene ia fiaf va peane le o ista ngata o Jerusalema ele o ia e ale nei tato fiaf na lato fiafasiotia fa auta foi o lo tautala fa ali la mo o ia a ele fa iatu salato upu ia te ia po oi ia se o sol fa ipunga na kala mo Yesu fa lo foi le fa ipu le sultu e o ko ela fo sulku a ele tautala fa ali se tas ia te ia ona ole matau ia yuta ia le wa bele fefe wa bele para ai o fia fa ai fia fe le fa fia basta fa mole a mato e kale si e fa pena basta ia oelea wa fa fa ia on a fa ia on a tus pa ia ile sa e te tau no facilita ngata e facilita ina ia e mala me pe ia le onga same as in school Tata my teacher can have a question. Please, teacher, can you do it again? I'm not understand. If we quite forget on Marna, il numero le por la forse me por English. Appena foi le autos pa ia la ngol ke le autos pa ia one five au ia fasa ke le foi nga e fa no mai o la ule format ila ule il ma u le hallelujah ila ule por kalamea hallelujah le lo mini autos pa ia le la wa ke le ia autos pa ia lo ke fa kia o fa ia o ele ma foi na lu ta mai titi pongi sa lu kusile api ai o ke la ko isa ile sasa le ulu sasa le kua kapole a kuli fafo fa ke ai lo wik yo tu na fa ya oma le ai ma fuaina po poto ta mai Samoa ata mamai ai arte mine le wa faina elo I fa ya oma mo faina elo e fa mai a work of we ala fa ese para langi ese acumula na wa o ese ka ki Samoa ese lo lango to mi Samoa e o la vale e ia me e fa tonu fo la wa ile o lango ele fa con fo la wa me fa pera fo mo fo a wol fu e fa fe e fa ia le mele angai como o Samoa ele me fa sa me va pena ale o tau foi la le fa no pio no le wa mo e malo tai tasio la lang o me ar mang fe ai me nga e ke e ile upole tua sasa fa tonu ta mai titi a sasa ile oti nga ule la au ai ola ala fa fela o ka Samoa ka ko fa o Samoa hallelujah o fa ngala fa no Samoa o toto Samoa
e ula va vale kere kamaki ma le tulanga ole environment ole menga nga maua mai e tamaiti Samoa la tu mole o langa o tangata Samoa e se mai ia o fanga o para langi la ko ia a tato e mo yo a se fa tonu o tae mai le e la ulu fa tonu o se la sasa mol ne temi wa ole o to o ise manu se fa tonu le upole atua ale e tataunga fesiri tangata fa o la wa le se ya te o a ise te me fa ya o ngal tuspa ya tataunga fesiri tangata o te fa mato e kale si mai lo lima pe a ise a ola inka ba ku fa e makanga le ola sole ole me ke fa ole makanga ko ola nga fa ku ngai e si mai ko lima pe a ise me ele mala mai ele ma si mai seli io e va ta ia ile nga no po ia nga no po ia ole lo tu le mele si mai lo lima a ele fia o mai nga ku le ka fa fu ko fa le ma su se ka si ke lui e che hanno le sia i sopri ma per le fifsi o le cauca carla in mia se a o no fai le un tuspa ia ma kuwa le ai si a tangata concentrate le hala no ma fo alleluia mai le upo le tu mo le fatto lunga le nganga poi ku pure le alleluia le fa mai le tala hallelujah tautala fa o kasa kala fa ali Yesu kanga ele ya masisi fa pe aku Yesu o la Yesu o fele almele vai le la o maya te tato treat le kalesia fa o le kalesia titi le kalesia ilunga o le mete tamu fa ya mai ya fa ngofie le fa peta ke muri fu me iska ngaka pe ke sa mole wa onga ia sa e fa pe la wa onga o ke fa kai ya fu ke le lo ke yo la nga fa kai pe lo ko fo fu ka mai ki pe ai le fu o lo ko ma la kwa nga fa lo ko lo la nga se sa wa lo ko lo le fa pe la sa wa e fa pe na la nga ba ai ya cha we fu e lo tama fa me la fa suwa me ke fa pe ngai fa ko mai mo le sango ko mai fiu oi ele fu oi hana nga fu fiu e ka kau la nga fu fiu la fa nga e lo e fiu le ku ai nga ma lo si o sa ma ka oi ele i fu o nga va ai ele ka ma lo le ka ma ele pe sa wa na fa ya se ka le malolo o ka yo wa fa pena ya vai la yo so ya na iskemi o so I kanga ka im fa pena lo mu ko ke o so lu ai sia le nga ele o la nga ke le fu ma fa ko la au tango la fu lo watari o ke le ya le ki mo fu wala ke lo ai fo me fo nga fu ya o ko ma yo lo me fu lo wa kali pe a lo ka nga la le I se me amalo so le ka le me le ka wa ka o so le ai ka le u va ko ka e me le u e ala no u fa ia fa pe le ka le si o no te ta mo o le ka le si le me no wa o mai mo va o Yesu o le o Yesu o le e mana o Yesu e fisilia tu lana e fisilia tu na so ava tu Yesu o no fo makakalo o le me ko karkalo ngoi o la fo mai la ka mo silio ka ko o ka ko la e va lo ko la fa pe na o so me ka o silia lo mo fa ya mo so ya ka mo lo nga ya le nga ka le mo ke ai no Yesu alo ma Yesu o ali yo no ese wali tai ilato o auto o se fia mawalunga mawalalo se fia sili muli se fia matai au na vai finga
Vai la wa ol me la ngafia ma wa mai la wa ngala ta fa va ya ku ngola musu le si le sa fa le la uma Yesu le wo to sa il fo yu pule lo su mo le lima Aleluia, lo su mo le ono le wo ye lo su mo le ono mas o ya sa fia fa o ke i ka ko wa le ka o yu ko yo le fia fa si oki ai o le mala ko fia fa la malamba se me fa si oki ai le su e yu tai o ke fia fa si oki fo ile skamaka e mua e oki o me le kala le si to lu le si fia o ma to wa inga to lu fia fe to o to lu fia o sa o ma ko ai ngo mi mita wala e no foto ma le mama tu o ma to inga le fia mea a le ala pe o ka mama kua nga le pe ya ma fua inga oso ma le fa ku fia haleluia ile va me pe a le tanta la tu tanga le vai le inga war ka le fa le mele e sa ma ngi usila e mo foi fafo o me ia ku pule ainga e le ilo ka ka fafo au te ilo ala tu tanga ma matai ma fanua ma me uma ma fale o me ia ku pule me le mo foi ma ko sa mongi e le ilo e o ko ngi usila fa ko ai lo ainga o foi ka kala ku ka ka ke le fun le kala se o le kala se fo le anga ilo ma fo le anga ilo sa u lo tanga tale o solo ma to lo foi fia fai fetu e ke vai ke a bua ingale ke va ai ke vai ke fao ingale ke vai ke lo vai fao o ki ko lo foi fia ala le ma la lo foi ia sa o ma ko ai o ki le farku le ai a ma fo o yo le farku wa le lo fa ma singonga eu fa vai le fa ma singonga fa ma singonga ko wa o que eu sou solo fico foi mai que o que vai que alô sau mole le anga e sau mole anga le anga fa kwa la kwa me kwa ya mala ya o ya mala o le kanga kai o ma o la sisila mole lo fa mai me o mai e fa ku pu ka ko vai fia un ka ko makai ka ko ngi ka ko ai ma wala lo i kanga ka mo vai le atau mo vai le atau tamaro le na lusa sale asini o le almentu pule asini na tau tala mai le asini o le atuala o tau tala mai ele ola o asini ele ke alua ia kai mi uma ka la mo fa penga fa ngemia o kanga kala o ka kala ba aisia ilo wola so nga fai o kanga so nga fai wai wan ka kala mer kanga la nga ia ile aso tatala ile tu o mai tenge tatala ile asini o ka kala mai ile asini o ka kala mer fai fia o sa Amini. Era tu foi o pure lo su bono. Fa auto foi. O lo tau tala fa ai la oia. Ai le fa ya tu sala tu upu ya te. O sala fa lo mo ka ka ya ka kala Yesu. Ole makwa upu le ola. Ole upu fa manu yanga. O le upo le fatu puina, o le ola toi fota ina. Mala malama le pongi sa ua susulu mai le mala malama. Ile koe la vela veise me aisia. Ile ngata ina mala malama ua tafe mai le poto. Poto i el fautauta. Amen. Poto i el fautauta. Tafe mai le poto i tangata e fa mai le lako kala. Sole, ola me fa pe ai ka wa fa la tala no anga i le au osta ulo sili ma au foi taulo sili ma le au forsaio ma au tu la kala mo ya ka ko fa sia haleluya il fa no o tala le fa lo fa auta foi o lo tala fa ali la o ya ai le fa ya tu sa la tu upu ya te ya po wai lo ala ba ele au foi pule o le ke riso money la bolele ai po voi lo ai la ko ai na ala ko kala le fai ku o le fai ngi au kala ku la ngole tu le tau talo
Ole anganga lea e moli mau i mea uma. Ole anganga le fa malo si mai a tato. E te le fa ia i se tala ala tua fa e po se fa atua upua o le fa atua upua no kala ngoi kua. E se na fa i kongu i akala ke fa ko no kala no so po le illa. Ai le kau kala i luma le me no kau kala. Pena la tanga tai. Nga le musu wa e welesi ko ki anga kingi limo ngi fao. E o mai wa pupu o saule koko le mga vole kanga kamalega o omia. Tino mafu anganan fatua Yesu ya Saulo sa elmewa e a itui mai akia o mome o vai o le kangaka e yonga se vai o se vai fa ele fa tamu e sol fa no le kato vai le au pexel fa ngwale u fa ola ina Anga bianga kala ka fesini ya fa ya ka pexel fa ngwo ole a el mafu anga ya le ka kwa esi anga kwa lo ao olo ina alu solfono o vai la ole se vai e ia mo tui a e mena pise tama i wili fa pea lea ao ola inga o omia lingua o vai de nga o omia malu ko le solfono wa ya woi la kaoki la ka e falo ro solfono wa fa mai tala Yesu Saulo te lore mea whainga tā ia te oe o na ai tui. E le whainga o fie ki ngā a koan mek savari ai, fef e ka ngaka. Hallelujah. Whapena ala whamai tangata sole. Ole tangata, e sa ka kau ngala kofisi. Fia whaele ai, a masis mawa vai la a whai ole o langa le kau ke o lai. E ka koke le kau kakala i mea whaola ai le nganga o lista ngata. Ai tātou te ui mai tua mā tātou tala matanga, mā tātou tala tau whaaleanga, le anga kako loko. Le anga le loko. Ioi. Iwa mai lole o bao soli, bo vulga nguli anga yulu ngaloko. Kala ngā vau, li anga yulu loko. Le anga le loto. Ale loto le anga ka mino i kua ai le kalangoa. Ua leva na tatauntala no ya Yesu. Hallelujah. I mea la e. Ia ai alo ya afu le leanga ya ola le afero lo ya nge falongo mai foi le upole atua. Hallelujah. Peitai ua tato i loa le mea ua sawai le nei tamaloa la ufaikala. Al keriso pe amaliu mai oia ele ai se tasi na te iloa pe mai fea oia se falo molongo la ele pongisa fa mai tau te iloa le leile me sa waita maloa a ole keriso a sa tau te leilo a leilo fa fe fa mai sa le ai ngota vita a o so la ufa na we manuia ai atu nu ole la lang fa nga wale akari o kavika la fa mai tabita salamo salam se ful vai ka o kupea ua fa pia mai lo boli ya salam se fulu ya Hallelujah. Ua tulei mai le afionga ale ali i lo wali o puia tabita. Ua tulei mai le afionga ale atua i lo wali. O ileri, o afisilo o ileri o kavika. O lea, o Yesu. Leanga ele afio mai Yesu le tino. Aya ai ta o le atali o tabita i ngafa o Yesu. Na whanaua e apero amo, na whanaua e tabita. Ima kua tuatu ya matayo le tala no mai matayo. Hallelujah. Praise God. Se e falongo mai tala a matayo ile ngafo Yesu
Ngā fo Yesu ia sawia. Praise God. Kua i pi i la ka kuspa ia o wa. Poi wa whaelo ngā kurea mau le i o tama. Kau whaia kau ka hofi ngai mea kau ke ola. I whalongo. O le tusi i le ngafa o Yesu Keriso. O le atali i o Tavita. O le atali i o Abraham. E saulo le ngafa. Na whanau e Abraham o Isaac. Saulo. Le ngafa o Yesu Keriso. O le atali i o Tavita. Le lafa mai le ali i lo wali. O mai Tavita. Ua whapea mai le ali i lo wali. Ia e nofo i lo i tū tau matau. O le karango ia Yesu. Ne Keriso lea. A lea mea leilo ai e lau waenga ia. E le whai ka warkus pai. Lea mea wa e leilo ai. Lea mea wa ka leilo ai. Lea mea wa ka whapea ola ingai. Lea nga ka ke le whai ka warkus pai. Hallelujah. Ai te le fia fo e whaalongolongo ma ta ofi. Ta ofi ina ia wha oa ina le ngak upu e kasi ake. O ai arua sa ili le upu lea. Whapea mai le li i lo wali. Ia le ua i lo le li o lo talno i le atua. Lo wali o le kala ngoa ia Yesu Keriso. O le li o kavika. O le li i Tavita o te whaia oe. Whaia mea umama mea tū ai le alofi o vai. O le whai le Mesia. O lo ngau inga whaila o le li. E whanga umai le kingo. Le whapea mai e tala tuspa ia tusia isa i e tōre tau pou. Whanau mai tama. Ne tama lea mai tusia kene sem ta upu e tonu whai upu e sfulima sruongo. Hallelujah. Whanau le tama e tu imo momo le ulo le ngata. Mai ka mala fa mai whanau mai. Ise le manga i o le sanga kongu le o le kako whalongo a. O le ala mai o le tatou whalongo ma tatou loa le mea la e fina ngalo i e ili atua. Ma le tangata ingo ia Yesu Keriso. Alele a kau suele. Sa kau suele au waenga i. Po mai wala ko i loa le mea sa wa Yesu. A o lea kangaka. Ia le fat a o le Keriso lea. E le ilo e sisile me sa wa. Fa mai mika. O oe foi petele ema e farata ele topita wa whanau mai a oe fai pule o Yesu. Su ea inga o whangau kai me o herota. Kai mi o whangau o Yesu mga o herota po whea wala o ka moi ka me alef mai e mika. O petele ema e whangau o ia o losu o ngasui. Ngasui ai kui petele ema. De vesi solo ai whioki solo ai kangaka. Tau ma whai ore ki Apolo e ui mai sanga awala. Se i lolo ngā ka mai malo ngā poko. Aia, o whio ngā whai mea leanga al mea whai ore ki Apolo. O mea leanga e lengi mea lele. Ioi, o i lato uma o e whai mea leanga istangata. Ore ki Apolo ngā iake oe. Kau whai ke kangoa o e kuli suafa o Yesu. A e fia tuli e sela. Ta tango lo wala au le li o oe o lo ua li i malo whaora. Kau kingo i lo nguku Yesu o oe o le li i malo whaora. Satani o oe o la upolonga. E kei lalo le alofi o uwae. Sau i o kua. Awa kia kulia i se mea. Whai sau. Langa le kau ke wheko ai a masakangi kai nio. A nganga whaasalavi. Ioi. Awa e tū manu malo. You hold the pule and the mana. You hold the power and authority in every single time. Kako ka fiel pule malema. Kau kele popole se mea. Kau kele popole se mea. Hallelujah. Pula fafi ka ulia au ye oki er kanaka. Oki. Ora kono nga kai mile oki ai pia fa oki er kanaka. Hallelujah. Ele ia se me kako ke popole vo. Ke au kako ka milo fa mangalo. O kanaka le atua fa na wale atua. La si la fia le tu orta ta na uti ai. La si la fia sa o ma fo ngole oki sa o fo ile. Hallelujah. Mara kanga se me mara se le me ngauki ai mara sa o le me ngauki ai. Le tu si la fia. Ese mai tu se ese mai oti ai tato mai ya oki. Ko mai oki. Yoi. Hallelujah.
a esel mana yo lo woti aya wa e lo le le li yo ke me fa mai tala tamalo ina bo lo le la oti Solomona sau o le awaru le ala o le lalo langi uma mua tupu mata upu e lua fa mua le awaru le ala o le lalo langi uma fa le lo bo langa ka penga lo bo langa fa tamatane lo winga ka ngakayaba ile atua. Praise God. Nal pa wana tamatane a FMA o tamatane a kele ilole atua ele o se kama. Ile lo pora ko inga me ye o e mata o tama o tamalo o fatusa le naul. Hallelujah. O le atua sili ese. Langa o le ao o le ulu o le ainga o le ao. Aya e saula kele maka ule kua o ka le ingo o le atua. O ka le toa sa o le atua. E belanga sko sao ka ko wale maka ko fa ku pole des. Wale maka ko o e faile misa. Wale maka ko aya le atua o ka langa o mea umana faia e le atua. Malu puia ma o lo ta pena e le atua. Hallelujah le fatonunga ma le sa ilinga ma le Vatu ia te ia ile taimi ma le taimi o le alofa le ka falunga o le alofa e ufiufia ia ngasala tere ki nganga kele au mea a o lo fatari a uma lo watapuni le alofa o le isi alofa tunoa o lo ingo sa mai poponga sa ma to sa o le tu al na to sa na o poponga o usau i fai pues fulu e luas fulu valu o na alanga le o Yesu ina o ile malu o fa peatu wa outou i loa au. Wa i loa fo e outou le mea wa ou sauai. Ou tele i sau fua lama au. A ua moni lama o ia na awina mai au. E le i loa o ia e outou. Toi wa fonga mai. O na alanga le o Yesu ina o i le malu. Ina o i le malu o whapeatu. Wa outou i loa wa i loa foi outou le mea o te sawai ai no le ia laku e falongane o te le i saufua lava ua moni lava o ia na awina mai a lau kalango ke le saua ke le saua kwa ma Josefa ke le saua mako ai nga le sa Josefa lo kinga o Maria ne ai wa moni lava o ia na awina mai wa la kala mo ilong ka mai a Yesu ia ai atu ele iloa o ia e outo mai lava ilo mai ai kupiko feoki le awala le mai nga le lava ai fai ele atua me silisili hallelujah o le atua a apa mai mafaola lo na nu Hallelujah Samoa lo watu nu la uo kerisiano le ainga o le atua le tino keriso. Sili le fama sinonga le atua ya te au. Sili ya te oi aisea. Famaitus pa ia a mata ile ainga o le atua le fama sinonga. Ka ua wakai loa pupula o ka maka. Ua tai loa le taita inga le nganga pa ia. Ele ia ka ele ilo le nganga pa ia a o oe wa e loa wa e o inga wa e kala ngoa ia ile nganga pa ia we believe that Holy Spirit be with us to enlarge and extend and empower us. Falau tele i tātou fa marosia i tātou ele nganga pa ia leli mai le fa i pule todos fulu ona lato fia pu ele ya te ia. Ole. E kaua kulo se mela kwele ilo inga le akua. Oi sole vai le oso ilungo le fiva. Ona lato fia pu ele ya te ia toros fulu. A ele yo o se lima o se tasi ya te ia. Awa ele yo o iona po. O a mea lai fa e o fa ya ki oilo wika ya kia po la se mea e ke le fia fia. Ke le kaka fia ku ia umuku e fia ka au pia fanga. E le ma fai langa ele yo o le kai mea fia ko ele atua fanga loa. Ka loa, fasioki loa. Ele yo stai.
Haleluia. Ele ia o se taimi. Ele ia o le taimi o Yesu. E umalele ia pero fetanga fatala tautala mai ai. Haleluia. Le tusi atu la fono tasi o le lima kenese o ia te utanome. Sau i le tala anga atoa le nusi ia o ma isalamu. Le au profeta la tala noa atoa ia Yesu. Se ilonga lamba e uma na fata unu umea uma na balo ia ele au profeta ma ilato uma le tu la fono. Ta vita le tusi ya salam. Ia ona fata unu ulolea. Na o ololea ili taimi wa. O ili atoanga waso. Nona winga o taimi fina le tu a fai lole. De porkala. E ofo ila il mele sa wilman fe ai. Ua leva nga fia manga o sakangi apia fia fai le mele. Lewa umar fatua ile atu iate. La o tusi atuai Tesalonia. La e tusi mai Paulo ia Tesalonia le meu tau tusi mai ai. Ko ke fisili ai fo ia so mo kausa o ka ko fa poko inga e winga ia keriso. Ia ka penga le leka ngaka. Haleluia. Ole winga ile kangaka ole mala ia le fia fa ali mai. Mo le va ka mo sa ka ka ma ele o finga lo ile atu. Wai ka ka le mala io sakangi. Wa leva nga fia apia mai aya fa mai tala tuspa ia ele fatuai mai le atua a ua fatuai mai le atua ona ole manatu ila na fan ila ona tangata malana fana ia o tato uma isalamo ele se me va pe ka fa ko wa se sile tu por afeza wa fina nga ole time ya tele ma fa wa e te time ya tele ta pena fa forcei ona fio mai le i mai au. Fa forcei ona fio mai le. Ta pena lo ainga, ta pena lo fanau. O kapinga meu. Haluama kapinga nga kivi, a mi fia nga kivi. Fa ya ko fa ka mai ya me. O ya me tu pe fa ele. Ia ini mea ai tamuiti. Ai o whaka o mai ngā kiwi, whaka o mai. O ame whea ngā kiwi. O kiwi ngā koe kai fo ele si le uro le si kai. I le kiwi. Ni ia le ali. Mana i o le whea ua le atu oso. E tō tele o whatua tua. Hallelujah. Ele fia o ase wa fia o ye yola ko lima ye Yesu ele fa ko ngwa atua o seni. Vai le kele o mela kwa Yesu fai ko ngol mal ngale kuku pengi vale. Fa pena tanga tai va ia te o pengi vale pe a ina tu ai la unga fa marosi ai share te le atanga tai fai pu ngale kuku am fai pu ai le kala ngo aku. Never ever talk to you. Ai ke fa marosi ao. To amata na la tula por kalame le lua fe luas fu. Okka le pala la wale. Ya pala wale wale lu po fe wo ye le pala wale. Le lo po fe oki. Amen. O kala la fai mai sol. O kala fai mai tanga. Ya mai la pala wale. Palau wale mai lungo ole tato por kalame ese. Oso mai fa fia poto le oso mai fa fia ilo le oso mai palau wale le oso mai começo le. Na wa fa ia. Ole no aku po fa ia. Le lo po fa pui. Le lo po o fia ki pa wale manga. Nga o ivi melaik. Ale ai malo si afi wa. Ale ai tau te mano lo si lea fola le upua le atua. Ele i orkai me oki aifi. O le mana o le atua e tate mafuta pe ta uolo uta malo utinalo uso lo uto fine. Na o tele o tangata fu eite e tato fai fiau.
ita ia pe aba me fa i se uputa te tau tala i fa ele fa o se le mafofa ale mafofa o la fa mal kuspa ia o to haleluya o tama to i fale tama fa na ule au o lo lava nga au la tau fa fale o kala ia ka vika fa la ngakali o Absalomo haleluya fa ya tu nu se mo se fa kule le kamalo ko finga beso ki pia le ro le nga fia kamale anga mai ala sa fektu utavit mo ita au so ia se ko ke so va ki nga mai o ko se fa nga o ko fi se ko ke so ole ai ngol ko kama ke fa ki nga fa pe ngata la o si ka nga ko ai ai la nga mai ma me le anga wa o chin so la ko kama ia ko i ma me le anga amen le anga ele o se fai se fa finge se ele o le fa finge no fai ar ka mai kiki nga lo finge nga ke se pinga e fenga se por sainga i maka sainga ngolo ko ro sainga haleluya aya apa wanga ele o se o le ola o tamala i ko ngore o ka mai kiki na melo a le su e pele ngai vai kai me fenga su e man fale ma ele chin la ai o le ale ko inga koko la ia ngai no la le so koko mare koko ese so ia ko ke faki nga kala ia ka vika nga fa ia apisai o fa mai apisai ko mai se yo fa o lima na o tabi te fa o lima nga ka wa mi o le anga ku ia ke nga le alofa e o tabi mai tabi ta awa e pe nasa penia mina ia faile me o fatonu ia ele atua vai kala kavi ko fatonu ele atua fiku o akia afinga ngalo ia ile akua o keoki pule ele atua afingalo le atua ke foi mai Jerusalem ko foi mai a o lo lava nga au le ai ya ka o nga au pe so le sele mafau ala no ele mafau ka ko la Marcus pai kako le ele me fa lo kako ese fia pa ia mana ia fia pa ia ma pa ia sa na tata pa ia ale mela le lo fia kama pa ia se ilonga lava o le kai me ke aru ia abel fa mankunga pe o le wa o fa ilo le la mo fusu aya sa o lo bingu pia le awal ke o lo fa me le anga ele ilo tanga tata una me ia le li ka ku sabe vai kwa ko ele leile atua tol sumartasi ai totele wa fa atua ia te ia na ile moto tangata malato fa pe ane pe amaliu mai le keriso e tele e ani failonga e faia e ia i failonga wa faia ele nei tangata le la wa ave pe ku le wa o loko o iskangaka o makwa maukuma lako ko ya keriso a o istangata na tau fase de la fo mel tala le o le ala se kala fio mal keriso ke failonga o ese mai failonga e kele ni failonga ke faia lon mi oka ko mea uma la vai le se me ele faia ngi kangaka eu ofo yel matau ai se ala o mea uma ele foi fatino ele tino na ole nganga sa molo watu nu fe awole tu ia te oi hallelujah praise God ile nei tu aso yo tato baba ai hallelujah ai se mete fia fisili ai fisili mai ai se fia te fia fisili fai fia fisili ai fisili au na le tu ai au ke ngo fa mai no me se le fale alu me se makile yanga se 6 kangaka ala tula ka ngaka uma e o mai aki o ngara kele o kupe te kele o me wa fa pena nga o aku se ya le yaki o ngo kai nga i se ko ya le o ngi ko kele aisa na fa fia yaki o e o mai ia ni suka e o mai e te fa tangalan lauta vale se ti ai pa pena Famulia mai le tua o tata pena tu mo sapati ma aso mo mo le sta na ita ya fa iwai ya ma sapati anga le le ulu mo ta fola famulia nga le tua ilu so fu mo ka ko wolanga tato wa ile tua ia
sila fia ele atua mea umama ia fo ile atua le vi inga. Hallelujah. Tapena I tātou I mea umalava. Praise God. Ia tātou tāpena e fesili fo ile mea ina ia tātou malamalama. Fesili I se mea e te malamalama. Ai awane e ola I se mea tau mate mate. Hallelujah. Ele alu se tangata ile langi I se mea tau mate mate. Te alu ile mea mautinoa. Te alu ile mautinoa e te le alu se mea mate mate ile langi. Fa amanu ya mai atua le nei a fiafi le aingo le whatotua malo ngā lue malo fo I tautua le nei vai aso atoa. Hallelujah, whamanu ya atu le atua ma sa atua na whamanu ya ngalasa mena e fia sila fia, tatalo le atua, tatalo tufo ia uia ia. Fa whailoa I le atua lo mana onga. O aini ma il tino ma ma ile ainga wha malo lo li suafa o Yesu ke su pa iai, wha malo lo wa inga. Hallelujah. Whamarolo, practice makes perfect. Tango e whamarolo. Se ia o ina e ba ia. Le matautia o le atua. Aua e te whiwhi. Hallelujah. Ai fesili e te malamalama. Tato fesili uma I le atua. Ta mafisosona mai. Anga le lei mai. Pa I mai. Whailoa mai lau upu. Ia nai whanongolongo le pelo le mea nala sa wali. Lea onga leo sa. Ia sua foi Yesu la o onga tautua ia te omale nganga fa maulalo. Ona o Yesu. Amen and amen. To God be the glory forever and ever. Amen.